Dvni rø vdu we gvray mòngkà nø Yohan lèga 12 tø 1 ciq kèní 11 ciq hø Yesu svng ngúrdocìí vdø̄rò we. Yesu nø shvlē bwé mvhøqò vzv̀ng vchuq ni taq angí shì yv́ng kèní dvzotna maq pè Lazaru vl we Betani rvwá svng tuq ráì. Wekvt angmaqí ang dvpvt dørø̀m v́mpà dvgǿaò nø Martaí dvzømòe. Ang nvng tiqdø v́mpà v́mlv́m nv́rrung rì taq Lazaru gø vbāe. Wekvt Marií nø vtv́ng kèní vpǿ nø nv̀ldung mvdø̀ng ngúngdocì tiqdvlá lùò nø Yesu hí vdø̄rò dvngí ang vgō nií shøqaòe. Wekvt nø welòng ngúngdocì dor weí chø̀ngkøp taq zǿngá mì. Iwe mèpvng ang svng nv̄mv̄mlv́m pè ang koqcv́n Iskaru pè Yuda nø yadø wae. Ngúrdocì yalòng nø gv̀msùng vshø̀mrá gø̀m taq nv̄mdv̀ng dvshà vsvng kaq zilv́m pàwá mèwa ma wae. Ang yadø shø̀nkà nø dvshà vsvng kaq angí nøtò rvt mø̀í, ang nø gv̀msùng rún rvdvngshú í nø weyv́ng kèní kǿ mønò pè í rvt nø wa we íe. Wervt nø Yesuí mènàgv́m ni ngà svng kǿmlv́m ni dvpvt angí ngúrcì yalòng gàlò we íe. Dvshà vsvng rì nø namaq nvng kadvgvp gø v̄le. Ngà nø namaq nvng kadvgvp gø vl we mø̀í a lòe. Yesu Betani yv́ng vl we svng Yuda vsvng rì lutsukí shá bǿà. Wekvt angmaq nø Yesu rvt nø wa mø̀í dø angí shì yv́ng kèní dvzonnvpmà pè Lazaru svng gø yv́ng lúnlv́m dvpvt dì ráì. Iwe shvrúngshú vjìrì nø Lazaru svng gø shvtlv́m dvpvt vráshìe. Kadø íe wani Lazaru rvt nø Yuda vsvng rì mème nø angmaq kèní rvlshì nø Yesu svng kv́mv̄mshìe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.